Hindi ugeza ukoma na mundu umena muvango wa kando. Uwazenga kija ugwede madhalao watu edha muvango wa kando ndo manda kindu kizula mundu unazula hikava kitumikana cha ukuleo wethi ya ziyo tembete undu umana mbene tina iba samu wa nondo ya neni kitumikana cha ukuleo nondo bangwana tuendete ibalanza mbaye samu wa nondo yani wethi ya wina kibeti kiseo numba lakini ebetene ngateri ndambia muvango wa kando mbuka vyu iwe ambilondo nduka kabisa na kuwea netende ku wethi andu wathukanie vu na gitimba vya ous hindu cha vita